Bon, mi nomber ta Levi Silvanie, mi ta, ja, creative director di Levi Silvanie Company y mi conoci como un artista, un musico, cantante, autor. Bo tambe tin un proyecto anochi y na caminda pa uno di scol pa october. Correcto. Tambe tin cu anochi pa nos sigui pa e october. Pues 3 aña pasa, mas o menos, mi a dicidi di dedica mi proximo proyecto musical na crea sesion caminda bo ta usa musica y conversacion pa trigger conversacion rondom di salud mental y cuido propio. Anto, e mesun sesion ey cu m'a bin na hasi na mi cas na Hulanda, den mi studio, aki na Aruba, den sesion publico, na otro hende na su cas, hasta den organisacion grandi. Anochi nos ta haci pa prome bia den teatro na Cas di Cultura aki na Duna un tiki mas splicacion di parti nan con ta actua den dje. So, e album experience basicamente ta nada mas y nada menos cu un listening session. So, nos tambe scucha mi album, un album di just tres cancion. Caminda mi no ta perform live, mi ta gewoon primi play, anto nos scucha cu atencion for di comienso te na final y despues nos ta go into conversation, caminda nos ta conversa tocante di temanan cu ta come on board den e album aki nan. Anto e sesion aki ta diseña literalmente pa crea un ambiente caminda bo por siña for di otro, anto equipa bo mes cu tur, laga nos bisa, conocimento cu bo tin mester pa bo por start bo proceso. Awor caba bo a bisa cu e ta yuda tambe mentalmente. Con bin? Pues e album aki nan ta, laga nos bisa, based on true story. Ami mes, 6 aña pasa, mi tin cu tuma un break, tanto di mi carera y hala back pa tras pa mi focus un rato riba mi mes salud mental. Anto, na momento cu mi a pasa e trayecto aki nan, mi a realisa cu ta un challenge hopi grandi den nos comunidad mes. Hopi bia pa medio di berguensa of miedo, cu nos no ta habri nos mes bisa cu ora un cos no ta bayendo bon. Anto, cerca mi, el a yega asina leu cu un dado momento m'a hasta contempla pa kita mi mes bida. So, m'a dicidi dus pa cu e cancion aki, of cu e album aki, anto use como un forma pa, como un ehempel pa mustra con facil e por ta pa bo por habri bo mes, anto tambe usa e sobra temanan pa basicamente encurasha nos pueblo pa considera cuminsa deal cu salud mental of mira salud mental di un otro forma. Pa mi duna un voorbeeld. Ta hopi normal cu nos ta, na momento cu nos tin un dolor na curpa of algo por estilo, bo ta bel doctor of bo ta bay check mesora. Pero when it comes to salud mental, como cu no ta mira sintomanan, ta abo so sa. Anto, loke cu e proyecto aki tin cu hopefully encurasha ta pa nos cuminsa atende nos salud mental di mesun forma y cu nos ta dal un pijnstiller na momento cu bo haya dolor di cabes. Na momento cu bo ta sinti cierto cosnan, ken ta e hendenan cu bo ta conversa cu ne bisa atende eventjes no ta bayendo bon cu mi mes? Anto e album aki y e proyecto aki nan ta duna bo e voorbeeld einan pa con bo por cuminsa hasi esey. Mas via esaki tambe e proyecto di scol. Conta un tiki e proyecto di scol. So, e proyecto di scol basicamente ta un version, laga nos bisa, compressed di album experience. Caminda nos a scohe tres cancion y nos ta scucha mesun cos cu album experience, nos ta invita un siman largo, 100 mucha pa dia, ta bini aki na Cas di Cultura, den october, edad nan di 5 bay ariba. Caminda nan tin oportunidad pa experiencia un version cortico di album experience. Tres cantica, despues di cada cancion nos ta drenta den conversacion cu profesional local, pa asina, na momento cu un mucha ta sinti manera, "Hey, mi kier mas informacion" of "Mi no sa con mi tin cu start", tin e yudansa einan, tin insight einan mesora local cu por yuda. E proyecto aki ta un proyecto sumamente interesante, sumamente, ami ta yam'e magical. Aña pasa nos a hasi un pilot, un par di scol aki na Aruba, un par di scol na Corsou, y nos por mira e resultado na mesora, anto mes mesora scol nan tabata reacciona manera, "Wow, con bin nos no sa di esaki?" So e bon noticia ta cu ayudo di Ministerio di Educacion y Cultura, Minister Endy Croes, y tambe cu ayudo di Elite Productions, Nos ta treciendo e proyecto akinan back october aki y no solamente nos ta keda na Aruba. Nos ta pasa un siman Aruba, un siman Corsou, un siman Boneiro y actualmente nos ta trahando riba dje pa hibe Sint Maarten tambe. No ta keda nada otro, bo nomber completo, bo invitacion pa awe nochi, pa nan por aki cu e muchanan por presenta october. Un dia mas, mi nomber ta Levi Silvani. Awe nochi mi ta na Cas di Cultura. Si bo ta interesa pa sa mas kico nos ta bezig cune, bini aki na awe nochi. Manera m'a bisa un par di biaha caba den entrevistanan, si bo ta un fanatico di musica y bo kier experiencia algo otro, esaki ta un evento pa bo. Si bo ta un mayor, si bo ta un amigo, si bo ta un tata, si bo ta un hende cu sea bo mes ta struggle of bo conoce un otro hende ta bezig ta struggle, anto bo no sa unda pa cuminsa, e evento akinan ta un evento cu definitely ta bay encurasha bo, ta bay inspira bo y ta bay empodera bo pa take the next step. So un bia mas, un invitacion, awe nochi, Cas di Cultura, 7 or, carchi ta 35 florin, obtenibel akinan mes na Cas di Cultura of na Book, Plaza Bookstore y mi ta spera di mira bo ki rato. Have a nice day.